Neli pini nanglitum pen akachethan raprapji alam ke, itum arni arni achethe along, Bible along pen, Arnam along pen, halabangso angdeng hehe along pen itum kachinidam pen ilitum achethe kimi, Arnam pen akachepho alam, akachechinidamji aphan neli nanglitum pen kachethan rapji aphansi neli ning hanglo. Nangli ningkan ban achethe dolo, nonke nangli ningkan kimi achethe along kedamji aphan nangli akachesik nangji akenang do. Itum Arnam pen akachepho alam, kachechiniji alam do. La kadokave alam an kachechinidamji, akimiji, lapen ahirjume keplengset, lapen kachingthurji aphan si ilitum ning hang pulo tangte, itum akai akimi achethe kedoji ning hang pulo tangte, ilitum aphrangsi ke ilitum Arnam alam pen chidam nanglang. Arnam alam si nangliphan koson klem nangji, kosonsi chepame nangji, nangliphan thanpo. Lasi nanglam ke, Arnam alam ke, labangso alam lunsepo si toklo. Laso alam tokdetlo. Lake ne keng aphan amilurlo. Lapen ne tovarso aphan akathe-anglo. Lun 119, angdengso 105 along nangtum lang ante theklongpo. Arnam la ketokdettang alam, Arnam alam, monit akhei aphan, alangli akeja lapen akapathe-ang, achethe kimi kipi, kai kimi kipi, Arnam pen kapachepho akam keklem ponbom aphur, keklem ponbom. Itum phurkimo along hehe along ta theklong. Phurkimo along ta theklong. Lapen non apirthe along ta itum theklonglo. Lake ilitum achethe along ajak kedingklui akachesong pon nangji akam dolo. Nangli chethe akimi kedoji aphan, ahirjume keplengset kedoji aphan, itum akachesong pon nangji do, ajak dingpik. Arnam aphan akachini aphan itum charli nangji. Alangliphan kachinghonji ta charli nangji. Alangli hukum kekroi ta itum charli nangji pulo tangte, nangli konat pensi labangso alam longpo pulo tangte nangli hastro along pensi longpo, Arnam along pensi longpo, Bible along pensi nangli longpo. Bible alam pen, along pen, la ajahak alam pen akerap kelongji aphansi neli ladak nanglitum along kethanji neli ning hanglo, kapaklangji neli ning hanglo. Jongsi nangli laso athepi mate angdengso hehe along pen nangli chethe aphan akerap, nangli kai angbong akerap do pu chelong ponlo tangte, chechini ponlo tangte, nangli Bible along akachepho, akacheton alam hehe pen Bible along langdamtha lapen nangli porhidamtha me, porhidamtha. Nangli chethe along jongsi Arnam alam pen chelangpet lote, Arnam alam pensi nangli reng-ilo tangte, Arnam akeja pon lapen alamthe hehe pen nangliphan kapachini ahirjume longpo, lapen nangli kai akimi nangli chetheklongpo. Tangte nangli akimi keplangji aphan, akimi amonit keplangji aphan, Arnam pen nangli akachelang kedoji aphan nangli kopilo keklem pon nangpo? Ilitum Arnam pen akachepho alam, Arnam ke itum pulo, sining athak kedo netum apo, itum apo. Bonta ahut pen pirthe athak tame po pen itum cheloving titi. Kachetonte pen apot epo pu pini pen ne so kali pusi aning chepathi lapen nangliphan inghonhe. Lason ta dolo, pi apot nangli akeklem kechokchedet pen apot. nangli akamatha kechokchedet pen apot lason itum do. Tangte itum po pen kachepho kopilo? Po pen kachepho nangji akam do ma? Nangli pen neli jongsi Arnam pen akachepho nangji pulo tangte, nangli aphrangsi kopilo klem nangji ke? Aphrangsi ke nangli ado chechini nangji. Nangli do chechini nangji. Nangli jongsi monit kimi keplangji ninghang pulote, nangli aphrangsi ke nangli methang ado chechinivek nangji. Lahenlo itum aphan Arnam alam along kethan. Edo pulote pap chechinivek nangji. Lasi Isaiah angdengpi 64 angdengso 6 along lasonsi thanlo. Ilitum kedo-an ingthirthe abang ason thakthaksi cheplangtanglo. Ilitum dhoromi akam an kasa-urpik ape nangnak. Ilitum do-an akachekedu arvo nangnak. Lapen tomon ason thakthaksi ilitum adai heihei ilitum pondamlo. Tamane ilitum ke kopilo, ingthirthe chechini nangji, aphrangsi ke nangli ingthirthe neke. Ne chokchedetlo pu chechini, chokchedetlo. Jeremiah angdengpi 17:9 along thanthulo, monit aning ke kadokave akachobei thek ason pensi plengset. Lapen pame ta un-e. Matsi la chini unji ma, monit aning chini un-e. Roma angdengpi 30 along itum aphan puthulo, dhoromi abang inutnat ta ave. Labangso alam nangli chechini nangji, lake chechinivek nangji. Jongsi labangso alam heihei nangli chechinidet, neke keheno amonit, ingthirthe amonit pu jongsi nangli chechinidet te, nangli Arnam pen kachelang abang, nangli kai achethe akimi alam abangke heloving alamlo. Nangli aphrangsi ke, nangli methang ado, nangli methang apap, neke papi pu chechini nangji. Labangso alam nangli chemathavek nangji. Lapen nangli inut chokche amonit pu chemathavek nangji. Ne kasa-urtur amonit pusi nangli chematha nangji. Ne Arnam akam keklem ta kechokche pensi ne keklemdun pusi nangli chematha nangji, chinivek nangji. Pi apotsi ning athak kedo nangtum apo, nanglitum aphan chini. Tangte nangli konatlo kapatupo? Lasi aphrangsi ke nangli do chechini nangji. Arnam pen nangli akemesenji, nangli kai kimi keplangji ninghang pulo tangte, hini abangke akadiya kelongji aphan nangli chini nangji, chematha nangji. That means, nangli ning kachirui abang akenanglo. Nangli chokche pu chechini chot ke chokche. Neli heno pu chechini chot ke chokche. Bonta nangli kadiya kelongji aphan akam klem nangji. Lake ning kachirui pusi pudetpo. Lun 32 angdengso 5 along pisi itum aphan paklanglo. Ne pap. Ne pap nangphan chethanlo. Lapen ne akelet patutedetlo. Lahei kachekubirji si ne chesiklo lapen nang ne pap diyalo. Kadiya kelongji aphan ke nangli patutedet nangji. Nangli po aphan chat ta patutedet nangji, chethan-et nangji. Ne chokchedetlo alam an, kisuman dong ke itum reserve det, chethanthe, Arnam aphan chethanthe itum. Arnam aphan diya kelongji aphan itum chethanthe. How can? Arnam kosonsi nangliphan pemipo ma tangte? Kosonsi nangliphan pemipo ma tangte? Kosonsi nangli po pen chelang thekpo ma tangte? Ladak lun along ke pulo, ne pap nangphan chethanlo. Lapen ne akelet patutedetlo. Nangli kapatutedet nangji. Patutedet nangji. Nangli labangso patutedet pensi kachekubir nangji. Anke nangli kadiya longpo. 1 a-John angdengpi 1 angdengso 9 along ta puthulo. Ili le emethang apap heihei Arnam angno. Ilitum le methang apap heihei Arnam angno chikubir lote, Arnam ke amethang kechak atengsi keklem abang lo. Lapen dhormipet abang lo. Apotsi alangli epap heihei kadiyaji lapen ilitum akeheno akam anta pekakji, pemiji. Bonta itum kachikubir ke asapet kalidet nangji. Nangli kachikubir nangji ke patutedet nangji. Ajat ason nangli pap klem tame, halaso apap abang ke itum chethan-et nangji Arnam aphan. Diya longsi akimi aphan pemiji. Lake hini angdeng lo. Itum pap kepekakji aphan ke itum ning chirui nangji. Ilitum kadiya kelongji aphan chikubir nangji, patutedet nangji. Itum aning arlo atok ano an tame hek-etsi paklang-et nangji. Anke nangli po pen akimi achethe akachelang dopo. Kethom abang, Arnam akanghon nangli chini nangji. Arnam akanghon nangli chini nangji. Labangso Arnam akanghon kachini nangji akam do. Badu apo ta aso aphan langseletle. Bonta nangli jongsi nangli po nangliphan akanghon alam chininedet pulote, nangli koson asopo ma? Nangli lapen neli Arnam asopo lo, bonta Arnam akanghon alam chinivek nangji. Arnam akanghon. Isi a-John phli angdengso sirkep along itum aphan thanlo, ilitum Arnam asopo, atheke Jisu Khristo pen ajok chethe kelongji aphan alangli amethang asopo po pumpet pirthe athak nangtoisi, ilitum aphan, ilitum aphan amethang akanghon epeklanglo. That means, Arnam lapu-an itum aphan kanghon, itum aphan kapejokji aphan, ilitum aphan kaparengmeji aphan, itum aphan chethe kimi nangkepiji aphan, kejut un-e chethe nangkepiji aphan, amethang asopo po pumpet aphan nangtoidetlo. And that is a great love. Lalo kethenei akanghon lo. John angdengpi kethom angdengso krethrok along pisi pulo, thangbak ma sopo aphan kekroi atum angbong pen badu ta kevirvedetji. Bonta kejut un-e achethe kedoji aphan Arnam amethang asopo po pumpet pilo. Arnam lapu-an ta pirthe aphan inghonlo. Labangso akanghon alam nangli chini. Arnam akanghon alam nangli chini. Arnam nephan inghon, po nephan inghonpik, nephan kepesung ning hanghe, nephan kepevir aphan ning hanghe. Labangso alam nangli ning arlo, nangli akanghon alam chechinivek nangji. Po akanghon alam nangli chinivek nangji. Anke nangli po pen akimi akechelang dopo. Nangli kai akimi pen Arnam angno nangchelang longpo. Phli abang, nangli chinilo, kanghon chinilo nonke. Tangte nonke nangli akejok alam chini. Kosonsi nangli akejok lo ma? Nangli diya lo tema, bonta kejok alam chechinithudet te kosonlo ma? Kejok alam nangli chechini nangji. Roma angdengpi kep angdengso sirkep along itum kopisi thanlo. Neli dei, neli ingho pen le Jisu alo Hemphu pu chikubir lote, lapen Arnam Jisu aphan kethitang atum angbong pen, kethitang atum angbong pen pithursi pereng thulo pule nangli ning arlo kroi lote, kroi lote nangli jokji. Amen. Labangso abang nangli chini. Kejok kelong ke Jisu aphan kekroi pen ajok. Kadiya kelong ke Jisu aphan kekroi pen ajok. Koson akekroi? Nangli ade pensi chikubir nangji lake. Bang kali, mane abang kali, nangli piso kali, nangli sopo kali, nangli methang amat. Nang piso alar nangchikubir un-e. Elong mondoli along apenan keklem chokchedetlo. Arloso si mondoli along kachikubirdun. Arloso si diya kechohangdun lok. Apenan ke diya chohanghe. How can it be? The soul that sinneth. Pap keklem akarjong abang si diya chohang nangji. Lasi ladak pulo nangli de pen, nangli ingho pensi Jisu henlo ne Hemphu lo, Hemphu lo lake pu nangli chikubir nangji. Lason chikubirlo tangte nangliphan akejok do. Nangli jongsi Jisu Khristo ke Arnam si kethitang atum aphan pethurtanglo pu jongsi nangli kroilo tangte nangli akejok do. Kejok kelongji ke nangli kachikubir pen chot. Nangli kachikubir bi ason dopik, nangli kapatu ason dopik, bonta nangli ingpu-et nangji, lapen nangli kejok kelongji aphan, chethe kimi kelongji aphan, ningkan kimi ahirjume kelongji aphan pulo tangte nangli chikubirvek nangji. You have to confess that Jesus, Jisu henlo ne kapejoklo, ne Hemphu lo, alangliphan Arnam si pethurlo, kethitang atum aphan pethurlo pu nangli chi. Akam Ningpi 4:12 along pisi itum aphan than thulo. Amen kaprek pen kejokji abidi ave. Amen kaprek pen kejokji abidi ave pulo tangte Jisu Khristo amen pen apar ke kejokji amen ave. Pima ilitum kejok kelongji aphan Arnam sining arum labangso amen apar ke akaprek amen pen monit atum aphan pipepin lang. Labangso ke pipepin lang. Kejok kelong-iji amen ke anu kaprek aphan pirthe athak pipepin lang. Khristo, Jisu Khristo amen, lason amen ke pirthe athak avelang, avelo, thangta avelo. Jisu Khristo aphan akachikubir lo nangli kejok longji. Labangso alam nangli chinivek nanglang. Ne kadiya kelongji, ne chethe kimi kelongji, ne kai kimi kelongji aphan alangli chotlo. Nangli labangso alam chechini nanglang. Ephesus angdengpi 2, 8 same 9 along itum aphan than thulo, kekroi pen ajok akangjinso pensi joktanglo. Lake ilitum methang amar binong kali. Bonta Arnam adan lo. Baduta kachipindak longledetji si lake kam keklem anam kali. Nangli akeme apot kali, nangli adhoromi apot ta kali, nangli thang apot ta kali, keplang-o apot kali, akhidat do apot kali. Bonta nangli lake Arnam akangjinso adan lo kejok. It's a gift of God. Kejok ke lake Arnam adan lo. Nangli kejok longlo apotsi ne keklem apot lo ko, ne kachikubir apot lo ko kali, Arnam akangjinso apot. Labangso alam nangli chinine. Arnam kangjinso apotsi ne joklo. By the grace of God, I am saved. I have the salvation. Ne kejok longlo. Pho abangke kangduk kardom akam nangli klem nangji. Nangli jongsi akimi achethe kelongji ninghang, ahirjume kelongji ninghang, Arnam pen nangli kachelang thuvoiji aphan ninghang pulo tangte, nangli kangduk kardom akam klem thek nangji. Ibri angdengpi 13:15 along itum aphan thanlo. Tangte ilitum kaiketa Arnam aphan ro archo lonang. Lake Jisu pen ajok Arnam aphan kethok athok ason thakthak lo. Lake Khristo aphan Hemphu pu kachikubir-i angtur pen ajok kethok athok lo. Kangduk kardom ke, lun kelun ke. Ne, ilitum ade pen lun jume, ase kijume pen kelun ke. Lake itum athok lo. Hemphu aphan kipi athok lo. Itum akelun ke, akero karcho ke, akangduk kardom ke, itum hijung le kethor ra tekala atum hijung torsi Arnam along ke-u lapen angnim kapanem prujin ason athak lo. Itum akelun kero ke. Lun 29:2 along pisi puthulo. Itum aphan thanlo. Hemphu Arnam adak atur amen aphan ro non. La kangthir-et abang nangkacheklang ahut nang ingduk ardom non. When God appear to you. Nangli chethe along akimi vanglo tangte, nangli chethe along hem Jisu Khristo vanglo tangte, nangcheklanglo tangte, nangli lun kimi pensi nangli lunpo. John angdengpi 4 angdengso 23, 24 along itum pisi thanthulo. Kangduk kardom binong atum ke Arnam akarjong ajakong pen lapen ahokpet pensi Po Arnam aphan archoji. Pima Po ke lason akarcho si kiri. Arnam ke karjong lapen alangliphan karcho atum anke karjong lapen ahokpet pensi archo nangji. Karjong lapen ahokpet pensi archo nangji. Itum girja dunpo pu todunlun pensi ti vangjui kali. You have to prepare. Nangli methang chesik nangji. Halabangso Arnam alam, Arnam aphan anong kapatheji aphan ke nangli kachesik do nangji nangning arlo. Nangli ning arlo aporman che-en pame nangji pusi pulo. Nangli kengkam kachijor ta chelang pame nangji pusi hastro along atum aphan thanlo. Lasi Arnam aphan itum kangduk kardom ahut ke karjong pen lapen ahokpet pensi ingduk kardom nangji. Labangso alam nangli chinivek nangji. Lake nangliphan Arnam aphan kero-i aphan. Throk abang, kejapon. Guide. Guidance. Ejapon nangji. Masi ejaponji. Labangso alam ta itum chini nangji. Lun 143 angdengso 10 along itum an pistan. Nang ke ne Arnam lo. Nangning kehang keklemji aphan ne thannon. Nephan chingkime ra kejokvan atovar le ne janon. Ako puthulo, John 16:13 along thanthulo, halabangso abang atheke ahok akarjong kevangji ahut alangli kadokave alam an nangpaklangji. Just see, keja abang. You must know who will guide you. Nangliphan kejapon abang alam nangchini nangji. Masi nangkejaponpo. Arnam si nangliphan nangjaponpo. Arnam aning kehang nangli ri nangpo. Arnam aning kehang rire te kepulo nangkejaponpo. Hear the voice of God. Arnam ase arjunji aphan bor-inon. Lapen alangli nangliphan kolso tovar si kedam nangji ma nangkapathanji aphan nangli ardomnon, hangnon. Karjong kangthir dengnon. Nangli chethe along alangli si nangjaponpo. Alangli ke pere thek abang. Christmas arjonglo, alangli pere thek abang. Nangphan nangperedunpo. A Jisu Khristo karjong kangthir nangliphan peredunpo. Throksi. Hukum kekroi charli nangji. Hukum kekroi. Matheus nangpi 12:50 along pisi paklanglo. Sining athak kedo neli po, aning kehang keklem abang aling helo, neli korte lapen neli ingjir lapen neli pei polo. Hukum kekroi. Lalo. Matheus nangpi 12:50 angdengso along lang. Neli po aning kehang keklem abang aling henlo. Arnam hukum kekroi abang aling henlo. Nangli kipu ke Christian bonta hukum thangta kroikre. Bible ta chinine nangli, Bible ta porhi, Arnam alam ta thangta ave nangli along. Pute nangli kosonsi Arnam hukum nangli kekroi thekpo ma? Nangli chethe ke lake angse kangreng dong amir dong ason chotpo. Nangli hukum kekroiji aphan charli. Labangso hukum kekroi akenangsot. Lason atumsi Arnam pisi pulo. Lake ne korte lo, ne ingjir lo, neli pei, neli po lo. Madu tame po aning kehang keklem abang henlo. Luke angdengpi 11 angdengso 21 puthulo. Arnam alam karju lapen kekroi atumsi rengme. John angdengpi 14 angdengso 15 along puthulo, nangtum nephan ne inghonlo pute, nangtum ne hukum hei kroiji. If you love Jesus, pini ake-ongpi Christian chobei o, kachobei pensi kam keklem. Latum ke kadokave ta ne ke Christian pulo, girja dunlo, dan ta pilo, kadokave pilo bonta Jisu Khristo ahukum ke kroikre. Jisu Khristo hukum kopilo? Chinghon seroi non. Nang methang ke chinghon asonthot le nang kadokave aphan chinghon non. Chidiya seroi non. Kachelang selet akam pa-ong muchot. Kachingki non pa-ong muchot. Arnam hukum kekroiji kali. Nangtum nephan ne inghon pulote, nangtum ne hukum heihei kroiji. If you believe Jesus, nang jongsi Jisu Khristo ne kapejok abanglo, ne Hemphu lo pu nangli dengtanglo tangte, nangli keklem nangji anghor kopi? Alangli hukum kekroi henlo. Alanglisi pu, Jisu methang masi pulo. Nangtum nephan inghon pulote, nangtum ne hukum heihei ta kroipo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan ke son throksi alam nangthanlo. La son throksi alam ke nangli 2023 aningkan angbong nangli keklemklelang akamlo. Lasi non ke nanglitum chesik ra ningkan 24 aningkan kelutdun ahut alangli ahirjume, alangli kepiji akachingthur heihei kelongdunji aphan le nangli alangli hukum kroinon, kekroibrinon, alangli karjong pen keja chethe pen kedoji aphan nangli charlinon. Kangduk kardom thek pameji aphan, karjong lapen ahok pen kardom thekji aphan nangli charlinon. Kejok alam chechininon, nangli joktanglo pute nangli chechininon, nangli kechikubir nangji. Lapen Arnam akanghon, ko-an itum aning honlo ma chinitha. Akadiya kelongji aphan nanglitum tovar pen, keno tovar pen chiruitha, ning chiruitha. Nangli methang ne chokche, ne papi pu chechinitha. Lapen nangli chikubirtha. Arnam ahirjume nangtum along dopo. Lapusi non kevangji 2023 ningkan kimi ahut lahei hei pen chesik ra nangli halabangso Arnam kepiji ahirjume lapen akachingthur nangtum along kedoji aphan lahei hei nanglitum klem ponra. Laso kengkam ateng pajorte nangliphan Arnam ahirjume pivekpo.